Kgotso weso, dumediswa ke Kgotso Moabi. Ha re tswele pele ka thuto ena ya mefuta ya phuputso moo re tadimmeng hodimo ha metheo ya yona, mme ha jwale re tadime mantswe, ditheme ao a hlahang ka hare ho thuto ya mefuta ya phuputso, mantswe ao ka bona e leng thuto e ikemetseng. Mme ha jwale re tadimme ka leihlo la Professor Andrea Hust moo a shebang itsebe motlolo wa ho utlwisisa boetsi bo rarahaneng ho thweng ke a Lacanian model for understanding subjective complexity. Jwale ha re hopotsane videong e fetileng re itse ka kelo hloko mabapi le boitsebiso bo thata, hobane re batho ba rarahaneng menahanong, mme sena ke ho phela hantle. Ho molemo ho fa motho tshobotsi ya boyena e leng one's self, boyena ba hae jwana. Thato ya boteng e leng ontologic, thato ya ho itseba e leng autophilic, thato ya setjhaba e leng anthrophilic. E le hore re fe motho ditshobotsi ka mekgwa ena e meraro. Ho elellwile le ha ho le jwalo, ka ha marato e leng di-passion a ka hlahella mothong kapa a kwebetellwa mekgahlelong e fapakaneng bophelong kapa maemong a itseng kapa diketsahalong. Ho a lokela ho thwe lerato la ontophilia e leng lerato la boteng hangata le kwebetella autophilia, lerato la ho itseba, kapa ho thwe autophilia e leng lerato la ho itseba le hlahella ka matla ha sena kapa sane se etsahala jwalo jwalo. Ho a elellweha ho batho na lerato kapa passion le hlahellang hakakang mothong, empa a mang le ona a ntse a itseka ho hlahella ka a dula a le teng ka mehla. Ho tseba ho na le lerato le kgannang motho, kapa ho tseba na lerato le kgannang motho ke lefe ebile le sa tshwaneng le la hao, ho thusa ho tseba na dikamano di sentswe ke eng, kapa ho thusa ho kena dipakeng ha qwaketsano e le teng, kapa ho thusa ho kgothatsa ba bang na ba etse eng jwang. Jwale re tla tadima mohlala o hlaloswang bukeng, novel, bukeng ya Thoiben e bitswang The Master, moo ketsahalo e nyenyane e tamokantseng maikutlo a e mong e leng Alice, mophetwa ka bukeng, wa lelapa le leng feela e le ntho e nyenyane ho ba habo Alice. Moeti, seqapi se tummeng ya dutseng haufi le Alice ka tinara, o ile a bua ka boswaswi, empa e le boswaswi bo patileng hlooho ka ditshobotsi tsa Alice. Ketsahalo ena e bile boswaswi ba lelapa eo lelapa le e phetileng makgetlo a mmalwa. Kwana le ha ketsahalo ena e bile boswaswi ba seqapi le lelapa, e fetohile bokgopo ho Alice. Boitshwaro bona ba bona bo bile kgopo hobane bo entswe ho moratuwa tshireletso ya ho itseba kapa autophilia, lerato le sireletsang ho itseba. Autophilia le paranoid e le ho lentswe ho motho wa paranoid autophilic, ho bo ka bakang bolwetse ba bofokodi narcissistic
ba ho ikutlwa ho hloka bofokodi. Empa boswaswi boo bo ne bo keke ba ranthanya maikutlo a motho a lerato la boteng, e leng ontologic kapa ontologic. Hape boswaswi boo bo ne bo keke ba tamokanya motho wa lerato la setjhaba, anthrophiliac. Ha e ne e ba seqapi e sa le motho e monyenyane ya haellwang ke kutlwisiso ya seo a se buileng se nyotobetsang maikutlo ho ngwana ya dutseng haufi le yena tinareng, esale se utlwisise bobe ba ho emella bana, motho wa lerato la setjhaba, e leng anthrophiliac, o ne a ka nka ho tloha qalong a re batho ba bang ba sekametse moo a teng. Alice, le ha ho le jwalo, e le morati wa tshireletso ya ho itseba kapa autophilia, lerato le sireletsang ho itseba, e leng autophilia le paranoid, e leng paranoid autophiliac. O nkile boswaswi boo e le tshoso boitsebisong ba hae, e leng ego identity. Ka tswalo batho ba lerato la ho itseba, di-ontophilia kapa ontophilacs, ba ikahlola ba re ego, e leng ho elellwa ho itseba ya bona e a haella. Ba ikahlola ba re ego, e leng ho elellwa ho itseba ya bona e a haella hobane ha e tshwane le seo setjhaba se ba lebelletseng ho ba sona, ho etsisa setjhaba. Ho ntse ho shebilwe ho ipeha molato, e leng prejudice. Boswaswi ba seqapi bo siile Alice a nyotobetse maikutlo a le poaneng ka ho ba mothwana setjhabeng. Ha e ne e ba lelapa la bo Alice le elelletswe lerato, passion, le hlahelletseng ho feta marato a mang ho yena, ba ne ba tla elellwa bokgopo ba boswaswi ba bona hammoho le ho mpefatsa bolwetse ba bofokodi ba ho ikutlwa ho hloka bofokodi, leng ho bitswa narcissism, bo Alice a neng a senyehelwa ke ego, e leng ho elellwa ho itseba ya hae ka lebaka la bona. Ba ne ba tla boela ba be sedi le ho ba hlokolosi ho ikamahanya le maqheka a boitshireletso bo kulang, e leng pathological defense strategy ba hae, ke ho bolela teko ya hae ya ho sebedisa maqheka a boitshireletso bo kulang, pathological defense strategy, e le qhobosheane eo a e sebedisang ho mafomfonyane a kudisang, e le nervous illness. Ho ikitlaetsa le ho tsepamisa maikutlo mafomfonyaneng, e le nervous, a hae ho nonne ho feta bolwetse ba bofokodi ba hae, le narcissism. Tjhankana ena ya hae e mo siile a ranthane maikutlo nakong eo e hlakileng ka ho se mo thuse ho setlela peo ena ya hae. E se hakalo-kalo hobane lelapa labo le hanne ho mo thusa, empa ka lebaka la ho hloka tsebo ha lelapa labo ya bolwetse bo ntseng bo tota. Sebakeng sa ho iketsetsa kapa ho iketsa ngatana nngwe ho ba qhobosheane Alice, ba lelapa labo ba mo furalla ka nqa kapa ka bong ho fihlela a wela lefifing leo a sitwang ho tswa ho lona. Ngwana e mong wa bo Alice o nyetswe, ba babedi ba shwelletse ntweng. Ngwana e mong wa bo Alice o nyetswe, ba babedi ba shwelletswe ntweng. E mong o ile naheng e sele, batswadi ba hae ba shwele selemong se le seng. Tsena kaofela di nkile qhobosheane eo Alice a neng a ka itshireletsa ho yona. Masisapelo a teng mona a tloha nakong ya ho phela ha ba lelapa labo, bao ba neng ba sa tsebe na boitsebiso ba bona bo ne bo tutisa bolwetse ba Alice jwang. Ho hlakile jwale, ho ya ka
ho pheta hona e leng theory ya marato a re sututsang e re thusa ho tseba ho qoba kotsi eo re ka e etsang ho bakudi. Hape theory ena e re fa tsebo ya ho hlwaya bakudi bolwetseng ba marato, depression, ao ba lokelang ho a tseba pele a mpefatsa boemo ka bosio ba tsebo. Theory ya lerato, passion, e fuwang sebopeho ke metaele ya takatso e leng libidinal styles, e boetse eketsa bohlokwa ba mmotlolo ona wa Lacan. Morero mona projekeng ena ya video ena ona o fetela ka ngayane ho medi wa sengolwa kapa wa video ena. Ka hoo se latelang ke pontsho ya na video ena e bonahala ho bomang, kapa thuto ena eo re leng ho yona e ka bonahala ho bomang. Batho bao ho etswang mehlala ka bona mona ba nkilwe eka ke ba phetwa ba maiketsetso. Ka lebaka lena ho keke hathwe ho fihletswe ka hohle marato kapa passions a bona. Hape ha ba nkwa e le diphuputso tsa ho fetoha ha batho. Ka lebaka lena ho keke hathwe ho tsejwa ka botlalo marato kapa di-passion a tlokomang ho bona. Feela se entsweng ke ho bala dingolweng tse ngotsweng ka bona, mme sena ha se kene ka botebo ho rarahana e leng complicity ha bona jwang le jwang. Jwale re tla mehlaleng jwale ka kotloloho jwalo ka ha sethathong le hathwe ho tla etswa mehlala ka batho ba nnete ba bileng teng nakong e fetileng le ba teng ha jwale, mme re a hlokomediswa batho bana ba nkwa eka ke batho ba maiketsetso, mme tsohle tse etsuwang mona ho se ka bo so thihlile ho jwalo ka ho jwalo, empa fela ho ipapiswa le tse ngotsweng ka bona. Ho nto sebediswa theory ena ya Lacan ya ho tseba botho, boetsi bona bo rarahaneng. Jwale ho bua ka barati ba tshireletso ya boteng. Barati ba tshireletso ya boteng e leng batho bao re tla re ke di-ontophilia tse paranoid. Paranoid re ra bolela re ke tshireletso. Paranoid ontophiliacs re bua ka batho ba mofuta oo, barati ba tshireletso ya boteng. Sir Isaac Newton, eo hlooho ya hae e tletse monahano wa boteng, being, boteng ba tlholeho, universe, e supa monahano o matla wa lerato la ontophilia e leng ontophilic. Monahano wa hae moo a reng tlholeho e leng universe ke botlehadi ba system ya letsatsi, dinaledi e leng di-planets le comets tse teolohang ho tloha ho moteoloha wa tlholeho e leng universe e bohlalehlale, e kopaneng, e namalletseng, e matla a phethahetseng a boteng ba yona, ho tjho jwalo. Mme e kenyeletsa lewatle la nnete eo e se hutulle ho nna. E kenyeletsa lewatle la nnete e se ho utulle ho nna. Mme ha tjho jwalo o duma lefatshe leo a le lorang la nako ya kgale ya bophetheho leng ideal world, leo e ka ebang sepakapaka lehodimo leng cosmos le laolehileng, le kopaneng kgaqa. Le ha re sa tsebe na seo se ne se tla etsahala jwang, monahano ona o mo etsa morati wa tshireletso ya boteng kapa leontophilia la tshireletso ya boteng kapa leontophilia le paranoid e leng ontophilia paranoid.
ha dintho e leng lehae la ka, ditjhelete, finances, di-system tsa lefatshe lena, tikoloho ya lefatshe, di-science jwalo di so theha di etsa morearea kapa mess. Motho wa le-ontophilia la le-paranoic e leng ontophilia paranoic o kena tlokotsing kapa tsietsing. Tjheseho e leng concern ya ho ba teng e leng ontological, ho phela, kapa existential e leng ho phela hape ka tsela e nngwe ya Newton e tshikgungwa ke tlokotsi eo a e bonang e le modubadube, tlokotsi leng crisis eo a e bonang e leng chaos lefatsheng la science modubadube o bakilweng ke motswako wa science ya boemo bo tlase le tumelo ya mafela-felane le superstition. Kgodiseho e re iphumana re le phosong ya morearea mess tjena hobane re tlile lefatsheng la torong la nako ya kgale ya bophetheho e leng ideal state le hlokang bobe kapa modubadube chaos, empa le nang le moelelo. Ka hoo re tlameha ho kgutlisetsa dintho madulong a pele a bophetheho. Lerato, passion, la Newton le utlwala hantle ha re mo qotsa. Re lokela ho amohela tlholeho ho ya ka nnete le bopaki bo tiileng ka moo di bonahalang ka teng, ho fapana le ho nka tse senyang tlholeho. Ra qotsolla, ha o sa lokela ho kgolwa mafela-felane a badimo ka ho bolela ha e le bona ba ka baka modubadube, empa ho bohlokwa-hlokwa ho hlwekisa morearea e leng mess wa theory ka mamello le ho amohela tsohle tse netefaditsweng ka saense tse hlalosehang ka ho hlaka. Newton o bua jwana, re a mo qotsa, ema ho fihlela ho hlakile butle-butle, ho fihlela ho hlaketse le tsipa sehole. Re a mo qotsolla, kwana o se ke wa fosa, o ke ke wa fa Newton ho dubana le batho. Hona ehlile wa bolela re taba eo o tsepame duma tlholeho, ka hona o se ka ba qeteletse o nahanne ha o tla mo tlisa o tla shebana le batho, o shebane le taba ya tlholeho. Nka calculator e leng tshisinyo ya dintho tsa lehodimo. Ke yena Newton a tjhong jwalo hore nka calculator. Ke ka hona itseng o se ka ba fosa wa fa Newton ho dubana le batho, hobane yena hore nka calculator, mme ebile hore nka calculator tshisinyo ya lehodimo, nka calculator tshisinyeho ya dintho tsa lehodimo, kapa nka calculator ehlile ha o nepahala, nka calculator, nka etsa calculate tshisinyeho ya lehodimo, o rialo, e se ke dubane le bohlanya ba batho. O hlile hore nka calculator, nka etsa calculate tshisinyeho ya dintho tsa lehodimo, e se ke dubane le bohlanya ba batho. Ho tjho jwalo, ha e ka re lokela ho tlosa batho lefatsheng ka lenyele, ho tjho jwalo ka ha e ka re lokela ho tlosa batho lefatsheng ka lenyele. Kotsi la buang ka yona ho ya ka yena e ka batho ba ka sutha a tseba ho calculator lefatshe, tlholeho ka moo e leng ka teng le lehodimo. Jwale ha ka o tjho jwalo e ka o re lokela ho tlosa batho lefatsheng ka lenyele. Mona re bona le-ontophilia le paranoic e leng ontophilia paranoic, hobane o leka ho kwebetella tse seng boemong, tse ahlameng, di sena kgutlo ka mahlo kapa perspective a batho ba ipuelang fela ntle le ho ikamahanya le science, e le ba mo kgopisa batho ba mofuta ona.
ka hoo ke ka hona e ka go tlosang batho bana ba sitwa ho inahana ka tlholeho. Mona ho bolela hare ha tse ding tse ngata se kekeng sa qojwa sa ho se qaqe e leng uncertainty e hlakisitsweng ke motho a bitswang Heisenberg mohlaleng wa hae wa motheo e leng principle wa di mekhaniki quantum e leng quantum mechanics. Quantum mechanics ke theory ya sebopeo le boitshwaro ba matter le energy boemong bo tlase ba di-atom le di-subatom. Jwale re ka boetse ra feta ra sheba mohlala o mong ka motho ya ntseng a tshwana le Isaac Newton, Leontophilia Paranoiac e leng Thabo Mbeki le yena wa ba mona South Africa. Thabo Mbeki le yena ke motho eo ho ka thweng ke morati wa tshireletso ya boteng kapa Leontophilia la tshireletso ya boteng, mme re tla mo bitsa Leontophilia le paranoic ontophiliac. Le ha e le motho ya fapaneng maemong a fapaneng, kelello kapa sense ya Mbeki ya tlokotsi kapa tsietsi crisis e amana le pono ya hae ya continente hlwahlwa e mahlomoleng kapa tsietsi suffering ka ho lahlehelwa ke seriti. Toro ya hae ya ho kgutlisetsa seriti e ka tshwantshiswa ka moo a botsang a re ka moqotsa Thabo Mbeki, letsatsi le tla fihla neng leo seriti sa lona se tla kgutla. Letsatsi le tla fihla neng leo seriti sa rona se tla kgutla. Ra qotsolla motho a ka ngang a re toro ya Mbeki ya ho kgutlisa seriti e amana le batho kwana. Hona ho supa lerato la setjhaba ho bolelang ho ba leontophilia, empa boikitlaetso ba hae ba takatso ya tsosoloso ya Afrika e leng African Renaissance le kgokahano ya tsosoloso ena le kgaho botjha ya moruo wa ma-Afrika e leng socio-economic isita le ntlafatso ya kontinente e leng continental renewal bo bonahala bo fetetse ka ngaela ho batho, mme bo toba potsong e reng lefatshe la ka le lokela ho ba jwang. What should my world be? Ho feta mona, maikutlo ka Mbeki a supang ho se be leratong kapa passion la setjhaba, empa e le maikutlo a reng o lakatsa ho hlopha mekolokotwane ya rona batho, we the people, re hlahellang re le kgakala. E bontshwa ke Gumede moo a reng mmila wa hae o yang hodimo o pututswe ke ego, mme re boletse ra re ego ke ho elellwa ho itseba moo ntho kapa ho elellwa ho itseba moo e dulang teng, ho elellwa ho itseba kelello na ho itseba e leng moo e dulang teng e leng ego. Jwale ho hlaloswa jwale hore moo Gumede a re mmila wa hae o yang hodimo o pututswe ke ego e matetetso le tshebetso e ranthaneng. Hape dikamano tsa Mbeki le batho ba bang di ka bonwa e le tsa lekunutu, di sa atamelehe, di hloka setswalle. Ke ntse le Gumede o tjho jwalo. Hape Mbeki ho ya ka yena Gumede o nyatsa bophatlalatsi, o leqe ho bua le bo raditaba, isita le hape re a qotsa ho ya paramenteng sewelo le mokgwa oo a setotsang bahanyetsi ka teng ha ba mo hanyetsa, le tsela eo a setotsang bahanyetsi ka teng ha ba mo hanyetsa, o bontsha ho nyatsa ba mo qothisang lehlokwa. Ke ka mo Gumede a mo qotsang ka teng, Mbeki ha bapiswa le ba tlileng pele ho yena, o hlaha a sa phutholoha puisanong, a le monyemo.
mme ho a qoswa. Mbeki o tiisitse mmele dikamano tsa hae le baokamedi ba bohanyetsi di bosula. Athe Mandela o entse kopano e kgethehileng moo bohle ba neng ba ngangisana ka maano ba bua maikutlo a bona ho yena. Re qotsolla taba tsena tsa Gumede. Jwale ke kopa ka ha se re qadile ka kotloloho ho kena ho batho bana ba bileng teng nakong ya kgale le ba ntseng ba le teng jwalo ka hena mopresidente wa mehleng Monghadi Thabo Mbeki a ntse a le teng. Empa mona re ise hloohong ba nkwa ele ba phetwa ba maiketsetso ba le fictional. Ke ka hoo re shebang dingolong tsa bona tseo buang ka bona. Ha re a sheba yena e le motho mane mo a dutseng. Re inketse mona mo e leng dingolwa tse buang ka bona. Jwale ke kopa re tle re kgaotse mona. Nako e tlang re tlo tla re sheba barati ba boteng bo lokolohileng. Barati ba boteng bo lokolohileng, di-ontophilia tse lokolohileng. Ntse re bua ka mane re buile ka ba tshireletso. Mona jwale ntse re bua ka di-ontophilia fela ba lokolohileng. Mane re buile ka di-ontophilia. Mbeki re boletse hore yena ke wa ba tshireletso. O tsamaya le ha re shebile Isaac Newton ba tsamaya mmoho. Bona ehlile ba shebile tlholeho haholoholo mo ba teng ba itjhebetse taba ya tlholeho. Ke lona lerato leo bona la hore ba hlile ba tshireletsa tlholeho. Jwale re tlo bua ka batho bana ba di-ontophilia ntse le ba buang ka boteng fela ba re renketse lokolohileng e leng hysterical ontophilics, hysterical ontophiliacs, hysterical ontophiliacs. Re buile ka ontophilia ba tshireletso. Jwale re tlo tla re sheba bana hape ka nako e tlang. Hobane re buile re Mbeki le Sir Isaac barati ba tshireletso ya boteng e leng paranoid ontophiliacs. Barati ba tshireletso ya boteng ontophiliacs ka re ke di-ontophilia tse paranoid tsa tshireletso. Jwale mona re bua ka di-ontophilia tsa bolokolohi tse ratang bolokolohi. Bona ba hysterical ba ratang tokoloho. Re tlo tla re sheba bana ba ratang barati ba boteng bo lokolohileng, hysterical ontophiliacs. Ke kopa o se ke wa lebala, ke a kopa subscribe hobane hole mo re yang e tswe thuto ha ena moedi. Thuto ya university ha ena moedi. Ke ka hoo ba reng universe tlholeho sepakapaka ha ho mo se fellang teng. University e theilwe ho tloha moo ha o hlaloswa ka hona thuto ha ho mo e fellang teng. Ka ho subscribe hobane hole mo re yang ha elale.